Ti je daɣiri. A daa yɛn ni bi ŋmɛ marafa bee a daa yɛn ni bi ŋmɛ maa wɔs maa ni daa niŋ ka bi daa yɛn ni di daa di clear ni Agbooshi nyɛla ŋun kpuɣi jaashee. A nyɛ a nyɛ wɔs maa yɛmaŋ ŋɔ ti ni daa ku bɔri wurimbu one night seconds. Di man wumiya ni a convoy maa ni daa ŋmanila nyini n ku a organize la show ka A wum chana. ni punya maa yɛ ti ni daa ku bɔri wurimbu seconds. Man konko yee n daa ŋmanila gomnanti so bee kaman vice president. Sorry to say this, n daa mali n waɣiri kɔbili so. Bɛ ni daa ku ŋari ti naai, n ŋari ti taai gbugbuli shɛm. Bɛ daa ŋarami bee bɛ daa diyami? Bɛ ni daa ŋari ti naai. Ka Agbooshi mi ni bi ŋara bee Agbooshi ŋun mi lu o dimi? Agbooshi o ni daa zaŋ TV maa kuli wula? O daa saara a nyaɣisi li. Laa ilaha illallah. Saara a nyaɣisi TV maa.